Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita salutna. Tapahohom marwata, tamulai maparminggo tadi manuguton, martang yang mahita di bagasar rata. Amen. Marede maita sian buku ede nomor 2 ayat sada saat tulu.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong, na tamado ibana dina tinogion na torop anak tuhasangapon pardengganon sun iduk ni hangolu at nasida marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanamina di Banua Gicang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulau ni sibolusi. Saya padungo mahami marhite-hite tondimna badiai, asa unak tarpede mahami di bagasat dosa, alai asa monang ami saharo di ujung, jala asa mardame ami saleleng di tanoon, pai masahat ami tuhanguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tangyo namu mapati ni debata di ita minggu sadarion, imapati paduhaon do lapatanna. Dang jadi ganaumu, jaladang jadi sumanomu, manang ahana di Banua Gicang, doh na di Banua Tongaon, ro di na di bagasan ni aek na di toruni tano, yang gotunggabe si sobaon manang si olon. Dia do lapatan ni, odo. Ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluas siani,
jaladang jadi olo begu, manang ulpahan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan ahomiton, ima saatna atong martangyang mahita lau mangulau patina. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami lau mangulahon. Amin. Tato poti madosa tanah godangi di hadapan ni Tuhan. Ale Tuhan debata pargugona sohatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Ami alak pardosa nadangolon ro tujolo abangsa ni abadiami. Manopoti jala mengaguk dosa nami. Masai jok warsa kami ho marite-hite pikiran do hata do pambayanan nami narwai dan huaholongi kami ho sian nasa roha nami do nasa hati-hati nami do nasa todi nami do nasa gugu nami nang dongan nami dan doso diri nami hubaik kami di baheni tamado rima somu jala umomu kami tua matian saliling nililingna alai nama porus mahamin waing tu asini ruam na godangi mangido sian nasa rohanami asesan ni dosa nami salutna sayurubi mahami paubuan rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak aulongan ni roham si pangulu hami dot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami alak nadangolon. Amin.
Tabegema baga-baga taringot tuhasesani dosa. Satoki dohu tadi koko. Alai papungu-pungu pumahumuse. Marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar murukuho. Utabunyo buhiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng ninelengna. Asianokuho. Nina Jahoba si paluaho. Asang apo madi debata na dikicang. Amin. Tabege mahatani debata naga betrupuk dita minggu sadarion di mana tersurat di 2 Korintus 3 ayat 12 sahat di 2 Korintus 4 ayat 2 tajahama marsikat soring marhiras ni rohasi tutu atong nangasahon pakirimun na saibalga alai gabe takang dorohana sida aero disadarion tong do tertutup perjanjian lama jupang dijahai lauso diukap dope ala holan di bagasan Kristus di pasohoti alai disimula rohana sida madapoto Tuhani buaton nama pakukupi Tuhani dotoni jalanya di sitoni Tuhan di sido halo alai anggohita salutna akan nasinodangan ni hasangapon ni Tuhani sohukup pohita paubon nama hita gabe tudos turupana madapotor ragam ni hasangapon marguru tutuhani todii onpe alanau bitohono sian pangasina dihami dahmat lalu jahat Rakma jahamai tadi ayat par sadok utulako kami doakan abni akan asailonon aidang marakal kami jaladang marula ubai kami hatani debata
asitongani do papatahami, gabe jojong hami, tadoni rohani na jolma. Ima saatna atong martua mahala na tumangion hatani beta jala nau peotsa. Asabain hamu sungon ahu bae Tuhan Martua maamuna akana mangula hotsa Asa pasu hodi ngoluni huria Jala pasu hodi ngoluni bangsota Asa pasu hodi ngoluni huria Jala pasu hodi ngoluni bangsota Tahanguluhon mahata di tuhata Asa tau diruan modi akana porsea Dimakayon nani holong inuong hapit Diruan di parang itu nahu maliang hitam Asa pasu hodi ngoluni huria Jala pasu hodi ngoluni bangsota Asa pasu hodi ngoluni huria Jala pasu hodi ngoluni bangsota Maha porsiatai songona ninat koni dongat tasa porsian di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosa natu mo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tibon ni si Maria naga begabian sianton di parbadia andora sohabupuan ido tuata natu mau na bernit di pangumuan ni silatus na mate tarpajal duibana di aur pinor silang na tua tu banua toru dung ditanam na mula mangulu di hari patoluan na manaik tu surgo lah hundul tu siamun di bataja na manaik pargugo na suatu isi maibana pa imamula sogok tu tanam mau miala na mangulu do au porsea jala adok sada huria badia huria topan nyala Kristen do dia sesani dos do dia taina madro mula mangulu do sogo daging nyala nang do dia ngoluan na suara su amin.
tabegema tikting duhriata HKBP Rawamangun Minggu 2 Maret 2025. Partamiangan Week Rabu 5 Maret 2025. Week Kampung Ambon dibagas ni keluarga Sintua ML Panjaitan Boru Purba, Jalan Kayu 3 nomor 14, Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. 2. Week Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Situa FB Panjaitan Boru Tapea, Jalan Rawa Selatan 2 nomor 21, RT 00207, Kampung Rawa, Johar Baru, Jakarta Pusat. Inganan Pertamiangan Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 3. Week Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Roma Sirait Boru Tambunan, Jalan Gang Pori 4 nomor 23A, RT 06012, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis 6 Maret 2025. Week Duren Sawit dibagas ni keluarga Robert Simajuntak Intua Tanti Boru Manurung, Jalan Kapling Marinir Blok AC nomor 8 RT 02 strip 0 Sadatolu, Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu Sadarion 2 Maret 2025 di permingguan pukul 10 WIB di Patupado Padidian Nabadia Tudak Danak Torop Nidak Danak Nama Jalo Padidion Nabadia Obat Halak Tolu Bawa Sadaburua. Alkitab Terjemahan Baru edisi 2. Nunga Adong B Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahon Sian Lembaga Alkitab Indonesia. Mulai bulan April 2025 on tapakema Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahon on di sude ibadah minggu manang ibadah na asing. Alani i tapersiap homa Alkitab Terjemahan Baru edisi 2 lao pakewe. Ibadah gabungan Naposo Bulung. Naposo Bulung NHKBP Rawamangun patupa ibadah gabungan do tema kemenangan Kristus, kemenangan kita. Di hari Sabtu 8 Maret 2025 pukul 10.30 maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Today Naposo Bulung ni huriata asamat dohoti ibadah gabungan ni. Informasi boy ma sian panitia manang berhite Instagram HKBP Rawamangun. Hatama nama masu-masu. Sermon Marturia. Jumat 7 Maret 2025 pukul 10 siawib di Patupado Sermon Marturia maringanan di gereja. Today anggota Dewan Marturia Rapto Seksti ni undang madohoti sermoni. Sekolah Alkitab Paropuon. Sekolah Alkitab Paropuon HKBP Distrik 8 DKI Jakarta angkatan ke-7 tahun ajaran 2025. Bukaon nama pendaftaran boima marhite online dohot link ni na adong di harotas ting manang outside HKBP tanggal 30 Maret 2025 ima di tada kampus Gedung Lembaga Pendidikan dan Perdayaan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Jalan Selat Bali nomor C1 Blok 12 Kapling AL Duren Sawit Jakarta Timur. 2. Kantor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Gedung Sopo Berpikir HKBP, lantai 6 Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Narasumber Pendeta Rina Boru Siahan, Sandra Sidabutar Dohot Selvia Sirait. Senode listrik Mersogot Senin sampai Selasa tolu sampai tanggal 4 Maret 2025 maringanan di Grand Forest Hotel Bogor
di Patupado Senode HKBP Listrik Walu Jakarta. Aka peserta Senode Ima Pandita Resort, utusan Senode Godang, utusan Senode Listrik do utusan Resort Sian Ruas Nihuriata. Calon pendeta. Hombartu surat pimpinan HKBP nomor 36/16/2/2025 tanggal 10 Februari 2025 taringot tu calon pendeta Karel Hot Asi Siburian neng madohoti pelatihan kompetensi profesi IMA di tanggal 3 Maret 2025 sampai 20 Mei 2025, latihan kompetensi profesi jala tanggal 21 sampai 31 Mei 2025, latihan persiapan pelayanan di seminar Sipoholon Gereja Pasahaton Mauliate di pelayanan dot pakhubasion salileng di HKBP Rawamangun. Tuhan mana masuna manang di dia pe calon peditai marhubas. Pabor haton dohot paujakhon atau temu pisah pendeta resort. Sada nunga tajalo sian pimpinan HKBP Eporus surat haputuson tentang mutasi atau perpindahan pandita IMA pendeta Bandar Siburian Pandita Resort HKBP Rawamangun Gabe Pandita Resort HKBP Sudirman Medan. 2. Serah terima Pandita Resort Sudirman Medan nunga di Patupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 jala pelantikan atau mengucapkan Pandita Banner MTH Gabe Pandita Resort di HKBP Sudirman Medan nunga di Patupa di hari Minggu tanggal 23 Februari 2025. Tuaka ruas ni huriata nanaik pasahaton talikasi tu pendeta Bandar Siburian boima ditransfer tu rekening Bank BRI nomor 017001063981 509 atas nama pendeta Bandar Siburian. 4. Serah terima Pandita Resort HKBP Rawamangun sian Pandita Bandar Siburian tu Pandita Manapar Manahara Panjaitan STHMM Pandita Resort HKBP Resort Tanjung Sari Medan Hobartus surat haputuson nomor 20 sia garing PDT garing SK garing 01 2025 tanggal sia Januari 2025 pukul sia 30 WIB di Patupa Ari Jumat tanggal 7 Maret 2025 jala acara temu pisah pabor haton paujakon di Resort HKBP Rawamangun di Patupa ma hari Minggu tanggal sia Maret 2025 pukul sia 30 WIB di pamaju ma perminggota isi tabua ma di tangyakta asa sude mardalan doh dengan hobartu lomoni rohana ruas nataba minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima keluarga Mario Rainaldo Utophia Sinaga dohot Lastari Agrari Borus Siboya rap dohot tahalak dianakon nasida Rosian HKI Resort Tanjung Pinang alamat Jalan Waringin 1 nomor 31 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru Jongjong Mahamu Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas na dengan di tonga-tonga tarlumbo di joloni tuhatta ruas namoding sada di hari Minggu tanggal 23 Februari 2025 nunga jumulo modding sahalak namar baju Asima Asmawati Boru Huta Barat umur 10 tahun Boru niamata M Huta Barat nahinan tubuh ni inata serpi Boru Simajuntak alamat Jalan Murdai 1 Gang Muhirin nomor 22 Cempaka Putih Barat Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Kemudian hari Selasa 25 Februari 2025 di TPU Pondok Kelapa. 2.
Nah di hari Selasa tanggal 25 Februari 2025 nunga jumolo modik sahala ama Heri Saud Parasian Panjaitan umur 50 tahun di Habaluon ni Inata Rosiana Borusiagian, alamat Jalan Nusa Indah 5 Gang 7 nomor 205 Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Kemudian hari Jumat tanggal 20 Februari 2025 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tolu. Nah di hari Jumat tanggal 20 Februari 2025 nunga jumolo moding sahala ama Wesley Hamar Paung umur 74 tahun di Hinabaluhon ni Inata Mariatta Borus Sirait, alamat Jalan Pramuka Sari 1 nomor 14 RT 00908 Rawasari Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Kemudian hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Hatama na mga lehon gogo dohot pangapulion di keluarga ni ditinggalkon. Pilihan dohot aka uduk ni buah-buah tajahama di harotas dikting naung di parade huriata. Di pasu-pasu di Batama aka berita masa dohot ulaun aka sipatu bauta bahan sanggap ni guara. Songonima tikting di huriata di mingguon moliate. Yesus
saunang marohata martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan dai. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita salu na horas madihita. Atan debata na mamakulingi hita di parsaurata di minggu manuguton. Ima na tarsurat di 2 Musa bidu 34. Mamuka maisian ayat 24 ro di ayat 35. 2 Musa bidu 34 ayat 24 ro di ayat 35. Songonom mahatani debata natar surat isi. Tapa YouTube ma di bagasar rohat tabi. Iadung hupabali akabang soparbegu maradopoko jala hupalabas tano inganammu dan jadi nanggo sahalak makahaliangi tanom salileko nako naing marnida buhini jahoba debatam titulu hali i ibagasa tahun dan jadi durusonommu mudarni pelean tuahu mardongan sagu-sagu naniasoman jaladang jadi marborngin peopon tu manugut anggo pelean di hari raya Paskah ikut taruhonomu do patumonaan sian tanomi tuja buni jahoba debatam dan jadi lopaummu anak ni habingmu di bagasan aik ni susu ni inana dungini na jahoba ma tu si Musa suraton ma akahataon ay marguru tu akahataon do pada nahubaheni tuho dohot tu Israel jadi say disima si Musa rap dohot jahoba pola o 40 hari o 40 borngin lelengna dang mangan sagu-sagu ibana jala dang minum aik dungi di surat ton ibana ma sude hatani padani hatana sapului tu de batu angko hobar tual mana di huriata dang ayat 24 sian ayat 20 sia do inang amang alai molo wartata abain ayat 24 saunang maralo angko sastong ayat 20 sia sahat tu 35 jadi dinatuati si Musa sian dolok Sinai Uhud patiup-tiup na 2 lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sian doloki alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisi ni bohinai ala naung makatai ibana dohot jahoba jadi dibereng si Aaron dohot sudi halak Israel masih Musa hape idama nung amar sinodang sisi ni bohina gabe mabiar nasida roju monok tuibana jadi dijauh si Musa manasida gabe mulak nasida tuibana si Aaron dohot sude iduk ni luhutani laus makatai masih Musa dohot nasida jadi duk songoni Roma jumonok sude hala Israel
gabe di patolha simu sama tunasida sudi hata na pinabua ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hataho simu satu nasida di bahen ma sada pakukubi tubohina. Alai molo masuk muse si Musa tuadopan ni Jahoba nang makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupi i pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahom matu hala Israel hatana tinanahon tu ibana. Jadi di ida hala Israel mabohi ni si Musa pola marsinodang sisi ni bohi ni si Musa gabi di pasuang si Musa ma pakukupi i tubohina pai mamasuk ibana muse makatai dohot Jahoba ima sahat na di hamu manami nanami nang dihita saluhut na parsaurat dia do nata dohoti di hari-hari ni ngulutta kelompok persekutuan apa yang kita ikuti dalam hidup kita sehari-hari. Dia kaparsauran nata dohoti marpakorhodo saluhut parsaurani tu pangalaho nang tu lauta. Sadar atau tidak sadar, persekutuan yang kita ikuti, kelompok yang kita ikuti akan memberikan dampak dalam hidup kita. Akan menguasai pikiran kita. Kalau persekutuan yang baik, molo parsauran nadenggat do taihuton di bagasan ngulutta, denggat do pikirata, denggat do harohaota, denggat do pangalahota. Alai molo na hurang do akana humurang di paihut-ihut. Molo saya marsaur ibana tu jolma panggosip taiti di tai situasi na manggosip ima asa dohot ibana manggosip. Molo saya nasomal do ibana marsaur tu akaparbada di tai pangalaho na marbada ido di hari-hari ning oluna asa naing torus marbada. Molo marsaur do ibana tu pangalaho na menghalalkan segala cara manang manako bahal biasa do dihalaki na manako. Ido ubana say tarok tu yanak kota hati-hati ho mardonga namang inang. Unang jono kisianu sotung pa di payuti-uto. Kan ido amang inang. Tikim mamuda anak kot kita. Kenapa kita tidak setuju? Dan kenapa kita sangat mendukung ketika anak kita bersekutu di tengah-tengah gereja? Toema itu gereja do lao. Toema ai margurede do. Toema namar PA do ibana. Akan haringgat do. Ido pakiri mota di bagasan nguluta. Molo parsauran nadinggan. Patarmanian di bagasan nguluna nang pangalaho nadinggan. Hata ni dibata na mamakulingi hita di bagasan minggutta sadarion marhite tema papatar hot sodang ni hamuliau ni Jahoba bohado
hala na porsea di jou lau papatar ho sodang hamuliau ni Jehovah. Ima marhite si Musa. Ahdo namasa. Ahdo namasa marhite turpuk ayat 20 sia 1:35 on. Langi daota sia ni om mapadua lihon di calo si Musa patik ni debata ala na parjoloi marua. Satu yang menjadi kekhawatiran Musa di awalnya begitu bangsa Israel nanti berada di tengah-tengah kehidupan orang Kanaan. Sotung gabe tariutihut dapolin be. Ala di bagasa perjalanan ni sadiri nunga gabe ramun nasida manoba gana-ganaan. Kita lihat Bapak Ibu saudara-saudara, masih dalam perjalanan saja mereka sudah berani menyembah anak lembu emas, membuat tuangan. Bagaimana kalau sudah sampai ke tanah yang dijanjikan? Diri masima muruk si Musa ido benna ibu leibana lebatwi nama risihop patik ni jauh ba. Asa gabi perningutan, asa gabi teguran. Nakko mamusay bana. Iraut tadi son parsaora rap dohot debata si Musa mapakorhon gabe marsinodang buhina. 40 hari Musa dalam Gunung Sinai berjumpa dengan Tuhan. Tentu sesuatu hal yang luar biasa. 40 hari dia berpuasa seharusnya menunjukkan wajah yang lemas, tetapi kita mau lihat dada si panganoni HP manut Tuhon. Aha, guguni pamatang ni jolma. Ay mulu ngamar puasa. Halak 40 hari, 40 borngin ibana. Tang mangan. Gali-gali man yan. Alay Musa daksongoni. Alamar sahur dohot debata ibana. Do namasa. Marsinodang. Bohina. Parsaora rap dohot debata mabahen marsinodang. Amang inang nang dihita saluhut na. Uju marsaur hita rap dohot debata sa sitong na terjadi transformasi di bagasan ngulutta. Terjadi hamubaun di bagasan ngulutta. Dipauba rohatta, dipauba pikirata, dipauba nang pangalahota. Moloso dipajugal rohanabi. Kita lihat di situ dalam firman Tuhan, Musa sendiri tidak tahu bahwa wajahnya sudah berubah. Dan memakai skincare ribana. Dan memakai alat pembersih ibana selama 40 hari. Ido bena molo halak na marsaur rap dohot debata. Muncul ma molo istilah najolo didok inerbuitina lam menonjol. Haulion na parbagasani lam tarida.
ahama gunana uli di luar alai di bagasan narikot dia haulion di bagasan. Pernahkah kita di dalam kehidupan kita melihat seseorang itu haulion na di bagasan dada halaki madok nunga uli au alai alat nasial luar do madok uli do ibana ala parjupangan dohot debata marhite hamuliau ni debatai persekutuan dengan Tuhan melalui kemuliaan Allah menjadi bagian hidup kita. Kepersekutuan dengan Tuhan juga membawa dalam hidup kita perubahan supaya hidup kita tidak hanya dikatakan songon tiki manopa jolmai tumiru rupa ni debata. Dakkola tumiru rupa ni debata hita. Alai dohot do di bagasan ngulutai ikut do marsinodang rupani debata. Kita tidak hanya menerima mengaminkan di dalam hidup kita apa yang menjadi ciri-ciri sebagai cahaya kemuliaan Tuhan. Dia do ciri-cirina. Hamuliaun debata parjolo sahali molo marsaur rabdo debata adong ma dame. Adong dame di bagasa rohana. Damai itu ada. Sehingga setiap kebencian dia tanggalkan dalam hidupnya. Setiap amarah, dendam dia tanggalkan. Dia muse adong holong ni roha. Odo hamuliau ni debata. Holong ni roha nama siha holongan. Takasmai di bagasan nguluta. Dia mamuse las ni roha. Karena kemuliaan Allah penuh dengan sukacita. Mulu marsaur hita rabdo debata didogdo soho ungut-ungut mi paso. Asa di bagasan nguluta marlas niru hadu halak na marsaur rabdo debata atik pe adombi nagabi pa perukilon. Musa datang kepada Tuhan bukan tidak memiliki pergumulan. Belgado pergumulan ni si Musa. Do diai bana. Lau manguluhon bangso Israel na pinilit di bata. Tidak gampang. Tapi tidak hilang sukacita dalam hidupnya. Dia muse hamuliau ni debata di bagasan nguluni halak na porsea. Tentu di hamu amanami nanami tidak hanya di dalam hidup yang penuh kasih saja. Tapi kemuliaan Tuhan itu juga harus dinyatakan
dalam hidup kita. Molo di epistel dohot di 2 Musaon di papatar taringo tu nama kukubi bohi di jodoh hita sinodang nasian debata hamuliau nasian debatai dada laho ditabunihon alai laho di papatarhon ala jojot do di bagasan ngulutta tajalo do haluaon alai sai jojot do di taluhon hadagingoni di taluhon rasa bersalah rasa berdosai dang robe hita tu jolo ni debata dak saur hita. Hati-hati dalam hidup kita tentang dosa yang menyelubungi hati dan pikiran kita supaya kita tidak datang lagi kepada Tuhan. Isarana toe mamang padita ai sugu haduan tong do merdosa molo tinodo gabe situa sada ruas ai dambui do pe amang padita ai orang pasaran do pe au inna dambui do pe amang padita ai songono do pe parsauraku ninna manang tiki marulaun nabadia toi mamang padita daktar jalo au dope ulau nabadia bahasa ai tongdo sai made butu bagasa dosa au jangan kita kalah oleh dosa sehingga cahaya kemuliaan Tuhan yang sudah kita terima jadi kita sembunyikan so tunggabe mitop sinodang nasihat debata di bagasan nguluta papatari di bagasan ngulum sodakko ni ai buano bayenon marsinodang amang halak na marsaur rap dohot debata jalo onido hagugoon nasian debata. Ingat dalam hidup kita bukan sehebat apa engkau menasihati anak-anakmu, bukan sehebat apa engkau memperingati anak-anakmu, tapi ingatlah Tuhan yang punya kuasa memberikan hikmah kepadamu sehingga anak-anakmu patuh atas nasihatmu. Daktar bai si Musa sastongna lahu mabuan bangsa Israel nang dohot siarop peibana nang dohot iduk ni luhutani peibana alai debatado mangalehon hagugoon. Hidup kita juga demikian amanginang untuk menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan bukan kekuatan diri kita tapi Allah yang memberikan kekuatan. Papatar masodang ni Jehovah di bagasan ngulum marhite dia parjulu sahali songon hata ni natutua madok jolo sian bagas do asa tualaman jolo sian jabu do asa tualaman nama do disi jolo sian dirim do jolo siap keluargam do patureommu sodangommu marhite sodang nasian debata molo nu ngature keluarga molo ngature dirim
pature humaliangmu alaha marparkor hoddo humaliang mi tu dirim tu pinoparmu sugut. Kita tidak bisa mengatakan itu enggak penting untuk dinyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Siapa bilang? Itu akan berpengaruh. Karena di mana kita berada, apa yang terjadi di lingkungan kita mempengaruhi gaya hidup kita, persekutuan kita, bahkan keimanan kita. Songon si Musa takas do ibana marsau rabdo debata molotapa jaha ayat 20 siaro di ayat 25 ro ibana tu debata di patolhas muse hatai tu tonga-tonga ni bangsa Israel ro muse ibana tu debata di patolhas muse dakkola sehali ibana ro ale marula lo ni do ibana ro ngulut tabe songoni ikosai jumo jot dohita rotu debata ikosai jumo jot dohita marsau rabdo debata asau mura atu satta manginang adong matudo sa songonon disadatiki adong mana martetangga dangi manaruhon inatta nabi maronan jadi nasada Roma inatai madok Pak kau nanti duduk di depan toko parfum ini ya parfum dotong manggas-gais parfum refili kau nanti di situ ya nanguran di si angurian isam mahohudul enak jadi nasadanari Roma ibana udul jono warung alai warungon hera warteki lagi menggoreng gulamo doho terasi rapat udul dua amatai nasadanai jono parfum disan amata nasadanai rapat hudul ison jono wartekon saya tergoda do amata na di warung wartekon yang gue ibadah bata bunyi gulamo iya deh tabuni ai lokot do tu bajuna sementara na anguron lokot do parfum itu bajuna atik peso di tu horibana parfumi on atik peso di alang ibana gulamoi manang belacani gabe bau duk selesai mamaronan akainat tahun situ gio namata nabedo cupang mahalaki di panggais buah kau kok bau kali kok pak inat tahun bau ikan asin padahal nggak ikutnya kau ke pasar nggak ikutnya kau beli ikan asin alai buasa bau gulamo nina ho angur do pak tong do serba salah bah parfum ni saya dipakai ho ina muse
Gak ada. Inna. Masa gak ada? Nakidak songono nangurmu. Basa songono nangurmu nuaing inna. Nganeng marsalisi, nganeng gaur. Alai Roma per 33 buai. Bu, ini saya lihat bapak ini tadi duduk manisnya di sana. Inna. Ape di Papua di patorang uap na adong di per 33 parfumi marpakor hodoi tu amatan hudulisi. Suang songoni nang on marpakor hoddo tu nahudulon atik peso malang gulamo. Sedangkan makanan saja dapat mempengaruhi pola hidup kita. Apa yang ada di lingkungan kita dapat mempengaruhi gaya hidup kita. Apalagi lah persekutuan dengan Tuhan. Lebih daripada itu, akan mengubah hidup kita bukan hanya di luar saja, tetapi di dalam perilaku, di dalam perkataan, di dalam tindakan, di dalam gaya berpikir. Tadado partangiang ibana, tadado parede ibana, tadado halak naringgas majahahatan di bata ibana, tadado halak namar saur, tadado dakolan marsaur di hatan di bata di adat pe, tadado baradat ibana. Ale mulu sohea maddoho tiadat betor di do tadado dang tak baradat. Isomat to ngamanginang. Mari cahaya kemuliaan Tuhan dapat kita terima dengan persekutuan kita dengan Tuhan. Semakin sering kita bersekutu dengan Tuhan, maka semakin bercahaya dalam hidup kita. Cahaya kemuliaan Tuhan itu. Cahaya kemuliaan Tuhan itu bukan untuk disembunyikan, tetapi untuk dinyatakan melalui kehidupan kita, terlebih kepada anak-anak kita, kepada diri kita, dan juga sekitar kita, supaya cahaya kemuliaan itu semua orang dapat melihatnya, seperti yang dikatakan dalam kitab Injil Matius pasal 5 ayat 16. Injil Matius 5 ayat 16. Naing songonima marsim nodang palito muna di jolo ni halak. Asa dida akapabahena muna na dinggani. Asa dipuji nasida ama muna na di banua gijangi. Salinari. Naing songonima marsinodang palito muna di jolo ni halak. Asa diida akapabahena muna na denggani. Asa dipuji nasida ama muna na di banua gijangi. Nai mahita marsinodang papataron hamuliau ni Jehovah. Amin. Martangnya kita. Bauliate ma Tuhan nunga diluaso di jakoko hami marsau rap dohoto di tonga-tonga ni permingguan nami, di tonga-tonga ni persauran nami memuji pasangapun guarmu nabadiai atong sodakku mabuhim
di bagasan ngulu nami. Asa marsinoda kami pabatarhon hamuliaumu. Asa torop palak manadaho ali Tuhan. Asa torop palak mamuji-muji ho di bagasan nguluna. Hubuak kami saluhut ruas ni huriam. Dia kapardalanan ni nguluna sida. Dia kapergumulan ni nguluna. Dia kaulaon na homa Tuhan na toktong mga ramoti. Homa Tuhan na toktong mga lihon gogo. Homa Tuhan na mabohali ngulu ni ruas ni huriam. Asa di bagasan las ni roha dohot olop-olop na sida. Molo di bagasan ilu arsak habut ni roha na sida. Abuli Tuhan alahodo pangapul na sumurong tarlumobi di akaruas ni huriam na di bagasan lungun ni roha ala ni parsirangan ala hamatean ima di keluarga Huta Barat inang boru si manjuntak na jumolo boru nasida siasima suang songoni nang di keluarga Panjaitan boru siagian nang keluarga Marpaung boru sirait. Apuli matuhan ruas ni huriamon. Asa tumibu tarapul nasida. Marhagogoon nasida. Asa salpu manalungun di bagasan nguluna. Jala tarbain nasida marulupulup di jolom mangida hamuliaumu. Dia karuas ni huriamna di bagasa parsahi tope dulo jala jama ma Tuhan. Secara khusus dia karuas ni huriam Roni Elias endehot tinambunan. Nyonya Utagaul boru si manjuntak. Nyonya Sibuan boru si lalahi. Kenjo Alvaro Yosef Lubis. Barlinto Nababan. Davena Jovanka Borustio. Nyonya Huta Barat boru Gultom. Pesta Tampu Bolon. Alis Flora Panggabean. Ren Pasaribu. Dumarama Bulan boru Tagalong. Nyonya Tobing boru Manik. Ferdinand Sitanggang. TP Simanjuntak. Bintang Maini boru Tambunan. S Simbolon. Nyonya Sinaga boru Simbolon. Rumintang boru Tasoid. Amang Sintua Bungaran P. Siregar. Ebenezer Manurung. Rostioria boru Sitanggang. Serepina boru Nenggolan. Nyonya Tambunan boru Tagaul. Amang KM Siombing. Nyonya Silalahi boru Samusir. Reinhard Silitonga. Binsar Sialuho. Inang Sintua Las Maria boru Sirait. Ferdinand Manurung. Patun Huta Barat. Joshua Manurung. Robin Naik Pasaribu. Nyonya Huta Barat boru Raja Guguk. Ani Ronauli boru Sianturi. Nyonya Helga Panggabean boru Manalu. Balujong Pangaribuan. Mangatar Tambunan. Nyonya Baster Manurung boru Arhuan. Amang Sintua SP Hutasoid. Las Maria boru Panjaitan. Parlindungan si Tompul. Dulu matuhan ruas ni huriam na di bagasan parsahiton apehom matangamu na badiai mangurasi nasida mamasu-masu nasida mangalehon hai pason de nasida pasu-pasu nasa ubat do tindakan para medis gabe hai saron tu nasida margogo saluhut keluarga na patupahon proses pengobation tu akamanami nanami na huaholongi hami na di bagasap parsahiton di program-program huriam pe Tuhan sayho ma Tuhan
na patulus sasaluhutna program di hatopan, program di tingkat distrik, nang di tingkat resort dohot huria, tarlumobi di huriam HKBP Rawamangun. Pasu-pasu ma Tuhan, sude program di huriam HKBP Rawamangun. Ho mata napatulus son mardala do denggan. Nang sinode distrik diari marsugut. Urubi ma Tuhan, jala patulus sude mardalan dohot denggan. Upasatami matuho ali Tuhan persauran nami pamujian nami. Sodaku mabuhim na badiai Tuhami. Asa tarbahek kami mamaritahon barita nauli. Gabi hagogo untuk ngolu nami do ruas ni huriam. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari dehita sia buka depitu 116 uhud papungu pelian. Tuhan sinodang tuna holabi
Upasama peliata tu adupan ni debata tapauduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang odo haroroan ni saluhut silon lehon nadinggan dohot na saulibasa na maulutus. Upasata mi masianan lehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pelianon. Pati bulon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohanami mari hite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na dibanagijang say pinarbadi amaguar. Say Roma harajaon mo. Say saud malomo ni roham dibanutongon songon na dibanagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari. Say samado sanami songon panisanami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami dohot las ni roha. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho. Jala si marohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur rumah damina tu todim. Amin. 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 Jesus mandong susisiana ai sitiruan dohule Tuhamuna asabay hamu sumanahu bahin Tuhamu mardua mahamuna akana mangulahotsa asa pasu-pasu hoding oluni huria jala pasu-pasu hoding oluni bangsota asa pasu-pasu hoding oluni huria jala pasu-pasu hoding oluni bangsota.
pasu hodi ngoluni huria. Jala pasu hodi ngoluni bangsota. Asa pasu hodi ngoluni huria. Jala pasu hodi ngoluni bangsota. Pasu hodi ngoluni huria. Jala pasu hodi ngoluni bangsota. Asa pasu hodi ngoluni huria. Jala pasu hodi ngoluni bangsota.